Bagaimana dokter terlibat dalam ini proyek K? Oke. Dan sebelum itu kasih perkenalkan diri dulu. Baik, nama saya Dr. Gio. Jadi selama ini saya tidak terlibat dalam pertanian. Memang saya punya kerja ini pendidikan ya. Tapi tanpa disedari pada awal tahun ini saya telah pun diperkenalkan dengan program bambu oleh kerajaan ya, proyek ya, yang mana kawan saya bawa saya berjumpa dan bawa program ini ke Sabah. Jadi bila program ini dibawa ke Sabah, saya pun mula belajarlah apa itu bambu kan, dan apa kebaikan dia. Dan pada masa yang sama, saya pun dapat bersua dengan ramai kawan. Jadi coba terangkan secara sedikit tentang apa sebenarnya ini proyek PKB. Oke, proyek PKB ini singkat kata ini program community bambusa ya, yang mana kami gunakan konsep kerjasama sesama warga kampung ya, untuk menolong satu sama lain, membina ladang yang besar. Jadi bermula daripada tahap 1 ekar, 2 ekar, ya, sampailah ke 10 ekar, ya, di mana mereka ini akan dapat menggunakan sumber ya, yang dibekalkan oleh ZIU, ya, yaitu bibit, technical, dan segala ilmu lah. Dan semua itu dibekalkan secara percuma, maksudnya tidak dikenakan sebarang bayaran ya, ataupun apa-apa kos dari segi belajar ataupun dari segi bibit. Dan kami nakkan orang kampung ini bermula dari cara yang paling simple. Bahwasanya dari beberapa bibit dia boleh membina ladang yang besar, tapi mengambil masa bertahun-tahun lah. Jadi itulah konsep community kami, yang mana orang kampung dapat mulakan pertanian tanpa perlu ada uang yang banyak. Ya. Oke, tadi dokter ada cakap pasal mengambil masa bertahun-tahun. Tadi adakah ini mengambil masa bertahun-tahun ataupun ada faedah-faedah yang mungkin jangka pendek atau jangka panjang? Dokter boleh jelaskan faedah jangka pendek dan pendek? Oke, ya, sebaik saja seseorang terlibat dalam program PKB ini, faedah paling singkat yang dia dapat ialah ilmu. Sebab kami nak dia belajar ilmu bagaimana membina ladang moden. Jadi selama ini bambu kalau di Sabah dia hanya guna untuk tempatan. Kalau ekspor itu amat jarang. Jadi potensi di Sabah ini kita lihat ya, termasuklah apa yang ada di Tambunan sekarang ini tidak menampakkan satu masa depan yang cerah. Bukan kerana apa? Kerana konsep pengurusan ladang itu belum masuk dalam skop ekspor yang mana boleh diterima seluruh dunia. Jadi kami membawa teknologi ekspor ya, dengan konsep pertanian moden, yang mana warga kampung ini perlu belajar ya, cara mengurus. Dan di samping itu bagaimana dalam jangka pendek mereka dapat menjana uang dari arang bulu, mereka juga dapat menjanakan income dari peternakan ya, seperti ikan dan kambing. Jadi semua ini akan disusuli dalam program PKB. Itu ya, dalam jangka masa lebih kurang berapa lama? Dalam tahun kedua dia sudah boleh menternak kambing. Selepas ditanam Yes. Dan tahun yang kedua juga boleh menternak ikan. Dan ikan haruan dan ikan kambing ini adalah tujuan kami bukan untuk keperluan negeri Sabah, tapi untuk diekspor. So, jadi sumber pemakanan untuk kambing dengan haruan itu daripada itu bambu itu sendiri? Ya, sememangnya ada kaitan dengan bulu. Kalau tak ada kaitan dia tak membantu. Ya. So, kalau yang faedah jangka panjang itu macam mana? Ya? Oke, faedah jangka panjang bila mana tanah di sesuatu daerah, contohnya di Tambunan ini sudah mencecah ribuan ekar ya, ribuan ya, 2-3 ribu ya, maka disitulah wujudnya kilat. Oke. Jadi sebelum dia dapat income yang besar dari bulu, sebenarnya dia sudah belajar buat arang. Itu adalah income segera dia. Dan dari arang itu dia boleh menghasilkan baja biodinamik untuk tanah. Biodinamik itu lebih kurang baja organik atau? Tidak, dia bukan baja organik. Dia adalah satu dipanggil agen rawatan tanah. Dia lebih bagus dari baja organik atau? Dia perlu kombinasi. Baja organik membekalkan khasiat, tapi ini agen rawatan tanah ini dia membekalkan satu sistem tanah yang sihat. Dia bukan untuk khasiat, dia lebih kepada pengudaraan dan pengairan supaya tanah itu sesuai untuk tanaman. Jadi bila dia sudah dapat baja organik ini secara otomatis dia boleh bukan baja daripada bambu ini kita panggilkan baja biodinamik ini ataupun agen rawatan tanah ini, maka dia boleh gunakan untuk berbagai jenis pertanian.
Jadi dia tidak semestinya untuk bulu saja, dia boleh tanam tanaman yang lain akan bertambah subur. Jadi di Sarawak ini kita ada tanam pandan, kita tanam bunga telang. Jadi antara produk-produk yang dihasilkan ini boleh diekspor lah. Gitu. Jadi dia bukan sejurus hanya untuk bulu. Jadi dari bulu itu dia boleh diversify dalam berbagai bidang lah. Kemungkinan baja itu boleh juga dijual kalau ada. Boleh. Memang kalau di Kuching mereka kisarkan ini arang ini supaya jadi serbuk, ditampah pada tanah dan dijual di kedai 1 kilo 2-3 ribu itu. Jadi artinya mereka juga boleh jual tanah yang dipanggil tanah rawatan yang sudah ditambahkan dengan arang bulu. Oke dokter, berkenaan dengan faedah jangka panjang. Oke, faedah jangka panjang. Pellet ke apa? Memang kami nakkan satu kawasan itu 3.000 ekar ke atas lah. Jadi kalau tidak sampai 3.000, tak ada kilang akan ditumbuhkan. Sebab tak cukup. Jadi bila sudah ada kilang, produk yang pertama sekali ialah untuk buat pellet ekspor. Pellet untuk baja haiwan. Dan juga kilang untuk OEM, teh bambu ataupun teh bulu. Tapi yang seterusnya, bila ada 3.000 ekar, saya percaya sudah ramai komuniti masuk. Kambing pun sudah berpuluh ribu ekor. Jadi di situ kita buat kilang untuk proses kambing supaya boleh masuk peti sejuk, ekspor dalam kontainer. Jadi semua ini sedang diuruskan secara berperingkat. Jadi selama ini orang kampung dia jual kambing ini hanya untuk keperluan sendiri, Pak, ataupun untuk di pasar saja. Dia orang belum sampai dunia ekspor lagi. Jadi itu yang kami nak mereka nampak. Oke dokter, selama inilah kan sudah ada syarikat ataupun Memang proyek ini sudah ada kejayaan. Yes. Kalau katakan sekarang kita lihat komuniti di negeri lain lah, termasuk di Serban, di Perak, mereka rajin buat proyek ini. Buat arang, mereka sudah tanam bulu. Begitu juga di Kuching, sudah lebih 10.000 ekar di sana. Beratus-ratus komuniti masuk, bekerja di ladang secara sukarela untuk menjayakan proyek ini. Dan mereka punya income semakin naik. Sebab bila mereka buat proyek ini, dari bulu mereka ada ikan, mereka ada kambing, mereka ada bunga, ada pandan, ada bunga telang dan sebagainya. Jadi secara otomatis income mereka naik. Jadi berapa yang naik itu bergantung luas bulu dia tanam. Ada orang dia hanya ada 5 ekar, ada orang ada setengah ekar. Tidak apa, ikut mana dia punya size lah. Kita tidak halang. Jadi jangka panjang ini memang dia punya hajat nak ekspor. Tapi jangka panjang kalau tak cukup 5.000 tak boleh ekspor. 3.000 ekar. 3.000. Kalau mau ekspor dia punya size di daerah itu perlu cukup leader. Ada 10 leader, 1 leader bawa 10 sudah 100. Kalau ada 10 leader, 1 leader bawa 100 ekar sudah 1.000 ekar. Jadi kita perlu ramai orang masuk. Baru projek ekspor itu boleh jadi. Kalau tidak macam mana kita nak ekspor? Benda itu ada tapi tak cukup untuk proses. Oke, dokter, berdasarkan penerangan dokter tadi itu, saya pikir ini mungkin memberi satu jaminan ataupun garansi kepada penanam bambu itu bahwa itu memang akan memberi. Sekarang jaminan yang sudah kita sedia lihat di Kuching itu lebih 10.000 ekar bambusa tidak cukup ekspor, tak cukup. Jadi macam mana? Nak cari orang kampung. Oke, ada tanah atau tidak? Sekarang orang Cina ini dia tiada tanah. Ada pun sudah tanam kelapa sawit. Jadi proyek ini sudah tidak sesuai untuk golongan yang sudah tanam kelapa sawit. Untuk tanah yang kosong saja. Jadi kita nampak tanah kosong LA. Tanah yang NT yang terbiar. Tapi tanah itu selama ini belum pernah digunakan dengan baik kerana tidak dapat uang. Orang kampung tiada duit nak buat. Nak pinjam pun bank tak memandang LA. Jadi sekarang kita guna konsep community, kita tak payah pinjam bank. Kerana kita buat berperingkat dari kecil sampai besar. Bukan kita mau terus minta orang kampung buka 10 ekar, mau cari orang buka bersih tanah 1 ekar 1.000 sudah 10.000. Mana orang kampung ada 10.000? Jadi kita buat cara yang selesa. Cara yang selesa, orang kampung tidak akan dapat duit dengan segera. Tapi diorang kena faham, ini satu projek jangka panjang. Kalau mereka nak dapat duit cepat dengan segera, saya galakkan pada waktu 1 hingga 3 tahun itu banyak keikut kami dalam projek buat arang dan peternakan. Sebab itu segera, you sudah dapat you boleh jual. Tapi yang bulu ini dia perlu masa untuk tumbuh.
Dan untuk dia potong tahun yang ketiga. Untuk dia jadikan pelet haiwan bukan tahun pertama. Tahun pertama ini kita potong, kita boleh ekspor untuk jual ke kilang ubat. Oke dokter, saya ini macam ada sedikit masalah tanah lah. Banyak minat, banyak minat bertanya pasal ini. Status tanah. Yang tanah itu status LE. Bagaimana tuh? LE ini memang tanah dia sendiri, hanya belum dapat geran saja. Jadi LE ini adalah tanah dia. Maksudnya sudah kerajaan bagi surat, LE dia boleh dapat geran melalui proses LE. Jadi bila mana dia punya tanah sudah ditanam dengan hasil yang begitu lumayan, jadi ini membuktikan kepada kerajaan tanah itu sudah digunakan untuk kebaikan. Sebab kerajaan paling takut orang ambil geran terus jual tanah. Sebab you tak guna, you hanya mau duit saja. Jadi kerajaan tanah itu jadi satu pertanian atau peternakan. Dan bila kita buktikan dan suatu masa geran itu dia akan dapat, itu yang risau. Tanam, ya boleh tanam, boleh, tak ada masalah, tak ada masalah. Kalau ada gangguan dari mana-mana pihak, oke, jumpa dengan kami lah. Biar kami bincang sama-sama.